the church at your own peril. Uthi the scriptures shall not be broken. And God will never work outside his scriptures. He ordains and releases mantle into the earth per time. That's why you need to get to know in the realms of the spirit who has got the mantle for this dispensation. So that ungalwi nabantu kanti sowusilwa noThixo. Ungajoyina abantu abacritisayizayo kanti sowucriticize. Wathi uGamaliyeli in the book of Acts, madoda, kwade kwafika uzibani. Wathi naye unguthile. Samakhela umkhanya, samdudula laphela ixesha lakhe. Wathi nala madoda angoPeter athi ahamba noThixo wayekeni ngoba niyawuthi niyalwa kanti nizibone seningabalwa noThixo. Wathi wayekeni ukuba licebo lomntu lizawutshintsha ungalilwanga. Andiyiphinde. Ukuba licebo lomntu lizawufa ungenasandla kulo. Kodwa uba licebo likaThixo noba ningahlangana nibe liwaka, lilwe alilweki. Licebo likaThixo, into enesignature yasezulwini. Kukhona abantu ababizwe nguThixo nokungabalwa okanye bangaba errors ngeliphi ihlobo. I-demotion nokuwa kwabo ayikho sebantwini. The judgment of the servants of God is from Jehovah, because they are from God. As we spoke about John, sathi uJohn was a man from God, not just a man of God, but a man from the address of Jehovah. So the Holy Spirit spoke to me about this message this morning, that balance it. There's a need of change of mentorship when need arises, but that's not always the case. If your father can push you to your destiny, why changing your father? If your father is ordained to usher you into your spiritual destiny, why changing him? John chapter number, Revelation chapter number 4, verse number 1. After this, I looked, and behold, a door was opened in heaven. And the first voice which I heard was as it were a trumpet talking with me, which said, Come up hither. Say to neighbor, come up hither. And I will show you things which must be hereafter. Father, bless your word in the mighty name of the Lord Jesus Christ, I pray. Now, when you talk of the high priest, which is the Christ, you are talking of someone wangena kwingcwele yengcwele, kodwa engena in the realms of the spirit. Christ never entered kwi-holy of holies physically. Kulaa ndawo beyifunda umntana mbekeni, ndiyavuya ukhona kule program. Ngokuqala komzekelo apho ndandishumayela, ndizawukhawuleza ngokukhawuleza okukhulu, masibambe nantsi izinto endifuna sizibambe. UChrist never went, umntu uyakwazi izandiphekise Christ zange aye, that's better than that, zange aye ngeenyawo zakhe into the holy of holies. But by the time ehenda emnqamlezweni, ngexesha inyama ijinga, Umoya wakhe uya kwi-Holy of Holies. Uyaswitcha from the physical realm to the spiritual realm. In this dispensation, usengxakini umzalwane ongakwazi ukuswitcha from the physical realm into the spiritual. Into zethu esizilandayo asizilandi enyameni. Into zethu sizilanda kwelikamoya. As a child of God, you must be able to switch from this realm of everyone into the realms of the spirit, just like what Christ did. Uqale nabantu ukuthandaza apha kwi-journey yenu yokuthandaza, ulahleke phakathi kwabo, ngoba bona bathe besajonga uJesu ejinga esiphambanweni, bakhala abasetempileni bathi lichazukile ikhuselo lendawo engcwele. Ngexesha lixazuka uYesu usesiphambanweni, kodwa uKristu owayekhona before uYesu abe khona uphumile kuYesu, ngoba uYesu ubekhona enyameni, but uKristu wabakhona zonke izinto zingekabikho. uKristu uYesu is limited to the cross, but uKristu has no limitation. Lithi iBhayibhile bathe besabukele kuthiwa it's a holy place, it's an inner court, it's a holy of holies. Akho mntu une-right yokuyawungena. Kwasuka kwangena imvu kule gemu ngelikamoya ngegazi layo. Ithi iBhayibhile njengabanye abapristi nyaka nanyaka bekufanele uba baphathe ibhokhwe bakamagusele izono zabantu. UYesu yena akadinganga uphatha bhokhwe. Ithi iBhayibhile ungene ngeline lakhe igazi, akangena yena ye. Ithi iBhayibhile wangena kwaba kanye, kwakazuka ikhuselwa lendawo engcwele, ukuze singabi saya kuye through a certain individual. Siziyele, siziyele, sibone uba yintoni lingapha kwerhadini. Kanti ubukho the true, the perfection, the presence of God, ukuphelela nobuthathu bukaThixo bupha. Wathi uYesu Kristu, ngoku ndizowususa i-limitation. After Christ was crucified, we are no longer limited. Andimazi yena uHana wayethathe phi le nto yokumdlula uEli, because kwi-order kaHana kwasekufana before aye kwi-altar adlule kwi-priest, but sometimes xa imeko yakhe ingxamisekile, you break protocols. Ngoba sekusekuseni bayozela abantu basekhaya. When you are desperate, you break protocols. Kanti ubreaka kwakhe iprotocol uHana, kukhona irayile azawukrotyiswa kuyo before time. Into ekanye ebambezela uHana nguEli. Le nto mane udlula iyaseyibanda esibingelelweni. Oh. Kanti uyakulibazisa, ngoba uthe ngexesha athetha noEli, uEli ayomthethelela, uHana uthetha into ayaziyo, uthetha ilanguage yakhe, kodwa isibeleko asivuleki. But ngemini adlula ngayo kuEli, angayodlula kuye, because ngokwe-order yakwaSirayeli umfazi, in fact nabani na ebengaye esibingelelweni engadlulanga kwii-Levites. It's only the priests and Levites had a right. Ii-Levites beziphela kwindawo ethile, ii-priests zidlule kwi-Holy of Holies nazo. Oh, Nkosi yam, asinaxesha. Nazo zibotshwe ngeclock ngoba ziyaduma ngaphaya. Funeka before zicamagushela izono zabantu, ziqale ngezazo, because if upriest akazicamagushelanga ezakhe izono, ebefela kanye egazimulweni. Igazimulo yakudala libulala. Bazawubona ngokungakhali kweclock esihlabeni, bayamamela njengoba eqhumisa isiqhumiso, burning the incense. Bamamele intsimbi ebotshwe enyaweni lakhe. Bathi uba ithethwa, bathi umpristi ufile, ucamagushela ezabantu izono, ezakhe akazicamagushelanga, ngenxa yoba abana-right yakungena, otherwise bazawufa njengouza. Ubuza ubulawa kunceda uThixo, uThixo akancedwa. Ubuza had no jurisdiction to touch the Ark of the Covenant. The instruction of God was strictly it should be Levite, sanctified one. Yena ngakho exhume yobamba, uJehova uthi, "Who are you to help me?" He died on the spot. So engenazi-grounds zawucompromise, abreake i-covenant. As a result of that, xa beyiva iclock uba ithe cwaka, bekunyanzeleka into yobana ngaba bayazi uba ufile. Inkazimulo embulela khona. Siyambulela uThixo ngegrace. Yabona ngezingaphi izidumbu namhlanje. Ezabapriest, eze-worshippers ezingena kwi-Holy of Holies unjustified. Thank God for the grace. Bekunyanzeleka uba ufele akwazi uba iclock yakhe ithe cwaka, bamtsale ngetsheyina ele bengene nayo, ngoba abakwazi mfuza ungezulu uyongena, otherwise bazafa. Ifana nendawo enegesi ebulalayo, yabulala umntu wokuqala, ithi, "Hey, hayibo, nabo ubanuwile, nibaleke nani nithi niyohlangula," kanti nawufela khona. So because they had to save themselves, they had to pull the priest from the Holy of Holies using the chain that tied him. Abeseye bambona ubhubhile, kube sekufunwa enye ipriest, enye ingqanga, kube sekufunwa enye ingqanga ezithembileyo ezokuthi 14 uyaye kufuneka indoda enesibindi njengo-Obed Edom, owathi xa ebaleka uDavide the Ark of the Covenant ebulele ukuza, wathi u-Obed Edom mayize kwam. Sifuna amadoda esibindi lapataparatatateskateparatha. Wathi mayize, ithi iBhayibhile, wathi esahlala uDavide, after 3 months wava izinto ziyenzeka kwa-Obed Edom the Gittite. Yona yena woyikile ukuthi angeke. Wayexoxana siza kuwe ngoba ungayeki iministry ngoba yoyiso bani. Ungayeki movement ngoba yoyiso bani. Kuyawuthi kanti igrace yakho is in that line. Waprosper uObed Edom. Wanegwele uDavide, wasebenzisa i-authority yakhe as a king. Ngoba ke i-grace is not fair. Uthe wayegxothileyo uDavide ngoba uThixo ethe ndazibonela umntu esiphunzini sikaYese, a man after my own heart. Wathi uDavide, "Xa ndiyayifuna," uThixo uzawuthini ke? Ambona abantu abadimvayo. Unento angathi grace is not fair. Ebeyigxothile ngoba inceda omnye umntu, uyayifuna, uthi ukuthi, "I am here to prophesy. Into zakho zizawuzabuya. Regardless of your mistakes, regardless of how you have rejected them, today is the day of the high priest." Wathi uzawuthini? Uwe lowo ususa umntu endaweni yakho 2024, xa sothi ndiyayifuna, uthi kuzawuthi ndizawuthini ke? NgokoVashti, xa kuthiwa ngeno-Estere bayasuka. UThixo zanamnikeze umntu into evela izulu must only occupied. And anikho occupied, you're in giants. Uzawulimala kucenga abantu abaphethe into zakho, awuzuba nanto into this kingdom. Every time uThixo enikeza indawo iyathupha, kunabanye abawomisa isitulo sakho, kunabanye ababamba into zakho. If you will be frank, when God has given you with audacity your territory, awulalungadlanga, awulalungadlanga. From all scriptures, indawo ka-Esther yayibanjwe nguVashti. Ilizwe ke libaleka amasuku saline-giants. Wena uma uthola i-territory, uthi kubani phaa, kanti uJehova ayisayine phaa. Umntu unendawo yakhe, umntu unabantu bakhe, umntu unendawo yakhe, ne-territory iyi-one, umntu unesabelo sakhe. Every person has people of his or her side. So kuye kuthatha i-territories ngenxa yabantu, thatha isabelo sakho. Ndibukela my father in the Lord, Dr. Paul Eneche. He is all over Nigeria. His father, Bishop David Oyedepo, is all over Nigeria. Akuliwa. Qha usuke uthi endaweni yoba silwe, thatha i-left, ungathatha in the same territory. Uyabona la nishona umfowethu uNgcezulu athi ndiwisa intente ngoba kuzoba khona igama lemvuselelo. It's a principle. Xa eyiwisa usiphala mayiphakame kaNgcezulu. Usiphala unabantu bakhe that were predestined. Noma umpostoli uNgcezulu angashumayela ngelinye ihlobo, abantu bakampostoli usiphala ngabantu umpostoli usiphala. I am here to say, Cape Town, as mega churches, if we do not break grounds, let us take charge and break grounds. Uyaphakama uduna, masiye sonke. Uyaphakama umntakabhekene, masiye sonke. Umntakaduna unabantu bakhe, umntakabhekene unabantu bakhe. Kodwa into ebalulekileyo, iminatha mayibambise. Abantu bayafa, silibele zii-church politics. That sithi, see, you are aging. Uthi ke ngoku, I don't know if you can find it, but uthi ke ngoku, don't age too soon. There's a lot of ground to be plundered. Andiva. Suguga. Awukaqali. Suguga. Suvuma ukuguga. Ngoba khona imali oyingazibambi ngesandla. There is much left to conquer. The swinging that cannot stop you. The high blood pressure cannot stop you. Even your age cannot stop you. Inyama asikalenzi into. Sathetha ngokuguga. Mabisho. Angathethi ngokufa before time. Thatha ngokuguga, suvuma. Kunestate ongekami kuso. Uyakhala sofika ezulwini. Xa uboniswa irekhodi lakho uba xa usifa bekufana ufa unantoni. Uthi mawuthi uziphosile ngoba bathi abantu hayi umdala, hayi waphelelwa, awusena message. I am here to say to you, when you are irrelevant ebantwini, you are relevant to Jehovah. When people do not approve you, uJehova uyaku-approva. Sizise ebantwini abasekwipristi ekuzange seyibakhupha ilanda umsimelelo, ilale ngesiselweni, ibatyakamise. Khona isitriment isihlala baye siyinceda impilo yami. Zamane ndikowuta kubo ngoba ndiyayithanda uyokowuta ngoMateyu futhi phezulu. But ndiyathanda ukowuta nangomfundisi ophilayo, ongumzekelo esimaziyo. U-EA Akebonye uDDGO of RCCG une-82 years. Uthe xa celebrate i-80th birthday, ii-utterances zakhe zithi andizugula. Children na 8 years. He said, just waiting for the Lord to tell me it's the right time for you to depart. Ifike inkosi imthathe. Ezinye izinto angekhe zenzeke ebomini bakho ude uzithethe ngomlomo wakho. Futhi ume ezwini. Ithi le ndoda at 80, Thixo, ndizakubulela ngantoni uba undivumele ndiyofika kwiminyaka eyi-80? Wavuka ekuseni wathi, I'm going to win 8 million souls. Wena una-60 ukhala ngeswekile, una-40 ukhala ngemilenze neenyawo, ukhala ngesifuba. 80-year-old ithi uba andiyinge energy endinayo, ndizawuraise sons, but I will deploy revivals all over the world. The first man in Nigeria ene-auditorium engu-4 by 4 kilometers. Abadrayiva bayahamba ikhilomitha enye, uyaqhuba ungathi ulibamba okanye ikhilomitha ngokuze yi-4, uqhube yokuqala, qhube yesibili, qhube yesine, xa ufika kwesine usquarish, qhube yokuqala, qhube yesibili, qhube yesine, akababona abantu. At the age of 80, I refuse to die small. I refuse to die young. I refuse ukufa icebo likaThixo lingekafezekiseki ngempilo yakho. Make siphume kwi-comfort zone and challenge reality and spirituality. If there are people abahamba ngeenyawo zabo on this planet that are commanding numbers, commanding miraculous, commanding money, there is no realm abangaphili kuyo. Abantu emhlabeni xa uthenga imali, zii-millionaires and billionaires. Xa uthenga ii-numbers, they command numbers, because the Bible says the honor of any king is in its people. Xa uthenga ii-finances, they have finances. Xa uthenga ngesound, imedia ibuzwa kubo. Xa uthenga buildings, those guys have ii-branches zabo have buildings. Sons are rising like nobody's business. Whether we like it or not, the Lord has turned his face towards that nation, ngoba ububi obuphakathi nation budetermina igrace ezaba kwination, ngoba the more characters are raising, the more grace abounds. In life, you need to discover people that are making things to happen. How do they make things to happen? And swallow your pride and get to know, navigate your way. Yintoni libasebenzelayo? Ndaweni yokubabheke ubatyhole ngothwala nabalapha eKapa, buza yintoni limsebenzelayo. Because mediocrity, averageness and low mindset iquick ukublame abantu ngento ezimdaka xa wengekafiki kuloo ndawo, and the right that you speak against will never touch. The anointing that you do not appreciate will never tap into it. Susumona uwenza ngantoni lo mzalwane? Let into zakhe ziphumelele. Navigate your way. I-success ikhona kwiministry. Mna ndazixela into enye: the way I am growing in the spirit, This is how I grow in this. I look at men of God, not charlatans, real men of God, and see how do they do things. And tell myself, Father, if this is a human being like me, that can cast out devils this way, that can command numbers this way, abe kanti le nto yenziwa ngulo mntu i-genuine and ukhonza the same God. Uthe wena ezwini lakho akumkhethi kwakusobantu, you are no respecter of man. Awuzusikele enye indoda ngaphaya unshiye lapha ndikhonza uThixo yi-one. Show yourself. Manifest yourself. Come to my rescue. I need that grace. And I don't only end there. I act. I act. The times qala wami loqala lephethe sele-different. Sahlala phansi. That kusuke abantu day one abantu ba beyikota ihholo. Ndathi kuye osana driver naye ndingathandazi. Khona ixesha lothandaza, khona ixesha lo-engage uThixo. I'm engaged ngihamba naye ndathi Thixo. I'm following men that command stadiums, filling stadiums to overflow. And I'm not asking for a stadium yet. Elholo, can't you feel? Ay, ay, ay. Yabona uThixo, ngeke mina nguThixo. Ndathi Father, can't you, because I hate ukushumayela ebantwini abambalwa. Abantu bayabala nentambiso iba weak. Abantu bayakwazi ukwenza weak ungekho weak, abonisa uJesu. Thixo, ndibukela amadoda across the stadiums. Mna, I am only asking for the hall. Show yourself. Andiyi kwamhlaba uyalingana. Ukhona unguThixo. Rise, O Jehovah. Ngoba sishiya imisebenzi, sashiya abanye, abanye baphisa ngamahashe abo, abanye ngey'nqwelo zabo, kodwa thina sithembe wena. Athi Thixo, show yourself. Lelo xesha andina guest speaker. Ndim i-guest speaker. Ngoba yini imathi efuna siyi-addresse leyo? Yini imathi efuna siyi-addresse leyo? Ungatsala abantu ngomntu. Kuhle uku-appreciate i-grace esemntwini. Kodwa ubizo lwakho malume. A lot of people don't understand me lately when I have limited guests. If you see my posters and my conferences, it's only then and then that I have guests. Thixo, undibize, andizukubiza abantu nge-artists. Andizukubiza abantu nge-guests. Xa ndibiza i-artist, ndabe ndi-appreciate i-variety. Xa ndibiza i-artist, ndabe ndifuna, xa ndibiza i-guest, ndabe ndifuna a mature grace. But khawubonakalisa undibizile. And ever since I made that decision, look at my programs back then when I had guests, and look at my programs now. God is not a man that he should lie. I so wish ngiyakwazi ukubamba umuntu athethe. Ukuba ningamtoli iro, ndiyazibiza i-guests when the need arises. Xa ndibona i-grace ethile uba unayo ndiyayifuna, ndiyayibiza laa ndoda because I am a product of many graces. But xa kubekho ixesha loba ngaba, you know sometimes how I test in the church, Saint Mary's, I let, when things are going worse enkonzweni, that's my time to test the depth of the church. Ndinabo abantu abanye andinabo, andibizi ne-guest izokwelapha, andibizi maqhude khonzwe ibaleko siyaphihlika. Ndifuna uzijonga ndikajula uba ndinentweni na okanye ndinebudodini. Ngoba ngexesha ibandla elisheyipha ngalo, ngexesha ibandla elithethwa ngalo, abantu benyani bazovela. Kanti amanye angendawo zabona ngogqwitha. Liyeke uphole ngexesha langepheke, ungazami iiprogram zokulidibanisa. Check the sustainability of the church. Go the same route. The reason why, if a nation is blessed, it's blessed by fathers. Xa ii-fathers zethu soyiswa kukokha ii-buildings, sazokha njani thina? Xa ii-fathers zethu zi-comfortable ukokha ezitenteni, where is an altar? UJehova said, Solomon, ndakhela itempile. Le nto ithethwa ngumfundisi uMngezula, ulibele indawo ethi uyimentionile uba we built a building in Whittlesea. And you know what happened? Ndivumele ndithethe, ndizawushumayela. Andivixo, sicela i-roofing. Because i-roofing yethu yayingafuni iibhalika, uvula kwe-building yethu inkulu, yayingafuni iibhalika zo my friend. Yayifuna i-calculate zii-engineers. The architect that was doing the plan of our church said there must be pillars phakathi kwekuze because it's wide. And the engineer said, no, there's no need because it will be an obstruction. All that you need is to calculate with the engineers i-angles and izawuza i-roofing siyigqibile. Basinikeza i-price, basinikeza everything yebhalika ye-roofing, yathi imali asinayo nesenti. But that building, we built it in less than 6 months, including the roofing. If it was not for it delay your money, we could have finished it in 3 months. But also about the engines. Long story cut short, somebody something. Long story cut short, immediately she offered me money with God's army. I'm following my angel and said, but I saw it, my son. And this is my need. You know why? Because I am honoring the grace that is above me. Whether ndiyathanda andithandi, whether ngumama okanye ayingomama, unemilambo ayihambe noThixo ndiyekayihambe. I wanted the word of the higher grace to speak over my head. What is the building fund, the roofing fund, Bishop, is released in the name of Jesus. Kathi amen. Following day, kwavela umzalwane wayi-one. Wathi ndicela la quotation ye-roofing yenkonzo. Sayikhupha. Wayijonga. Following day, following East London, zii-engineers zithi sicela i-address yenkonzo yakho. I-roofing yeza ngetruck. There are principles that you will never run away from. For as long as you are in the kingdom of God, ukhona izinto ofuneka uzikhulule ngendlela ezithile. Yafika i-roofing yethu ingelo zinc nje, it was a color-coded zinc with treated material yebhalika. Zayibeke ezaa zinto yaba right. We are still there even today. Why am I saying this? I'm saying this to show you that kukhona izinto, if ungumzalwane uyafeyila uku-ascenda, ufuna ukuthi uyathatha into engazithethe. That is apostolic. Namhlanje I want to talk about ascending into the realms of the spirit. Umzalwane ongakwazi ukunyuka aye kwelemimoya unamadabi ongasoze wamqonda. uYesu njengoba eya kwi-Holy of Holies nje akayanga ngenyama, uye ngomoya. And this time around njengoba uYesu eqhela unyuka aye ezulwini, before aye kwi-Holy of Holies wehla waye Hades. Wathi, let me go and take the keys from the devil first. Ngoba khona into ezi-positive ozifunayo ongasoze uzifumane ungakhange ukhonkarise certain altars first. Wathi uSathana ucinga isihogo sesakhe, I'm going to show him that he owes nothing. Wangena eHadesi. What the devil gave me the keys was thatha izitiko zaba kuye. After 3 days wavuka kwakhona. Glory to Jesus. Waya kubafundi bakhe wathi ndileyisile ihlabathi, wathi nento zalo, wathi arise. Abafundi bakaYesu, they are riding on Jesus' victory. Hence the Bible says they are more than conquerors. Because someone has already conquered. In our days, uba ufuna ukunqoba intaba ethile ongekayinqobi, funeka ukwazi uascenda, funeka ukwazi unyuka ushiye le realm sikuyo uye kwi-realm kamoya. Uthi uJohane, ndive ilizwi ekubeni uba ndibone icango livulekile, wazibona zonke izinto, but uphelela ekuziboneni. But uthi ndive ilizwi lisithi, come up hither. Ithi ngesiXhosa, nyukela ngasentla. Ngothi makhe kune-rights ongasazuzithathe as long uselapha. Into zaseZiyoni azifumaneki ezantsi, into zaseZiyoni azifumaneki empumelweni, into zaseZiyoni zifumaneka ngasentla. Lithi izwi kuye, nyukela ngasentla. Alitsho nje, lithi kunento efuna ukubonisa zona. Uthi as long usempumelweni awusoze uzibone. Ascend, come up hither, nyukela ngasenhla. Uma abazalwane nje bangasifundisa into yokuthi xa bezawuqala uthandaza, aze esazise uzawuqala uthandaza, azicele into yobana ngoje bazawuthandaza ngoku, ndawuthandaza, ndithandaze, ndithandaze, kodwa funeka ndifike kwipoyinti apho ukuthandaza kwam kuzawutshintsha khona, kubonakale nabo bahleli nabo akusekho kunye nabo, ndingene kwelikamoya. I have ascended into the spirit. Ngoba ezinye izinto awungeke uzifumane ude uqhele. Ithi iBhayibhile, before ndiyishumayele le nto, ithi iBhayibhile, God is spirit and he is looking for worshippers that will worship him in spirit and in. For as long ungekangeni kwelikamoya, zikhona ungasoze uzifumane. Funeka uzitreyine uba kuyanyukwa. Say to your neighbor, I will ascend this morning. Ibhayibhile wenyuka, uthe awunyuka wabonisa izinto angaqhelanga uzibona. The Bible says, uthi uHezekile, I was in the spirit in the day of the Lord. Kanti amathambo ayakwazi unyakaza qha alinde wena ube kwelikamoya. Kanti amathambo angekho kwi-order ayakwazi usukuma, kodwa alinde wena ube in the spirit. For as long as uHezekile esesenyameni, amathambo awanyakazi. For as long ifamily yakho isewusesenyameni, ayizodibana. UThixo ulinde wena ungene kwelikamoya. Once you enter the spirit, you will begin to see everything that is not in order will be in order. Lithi iBhayibhile, kwaba khona ixesha apho uYesu afika abafundi bakhe bezivalele, bevale umnyango just like this. Wathi uYesu, into endizawuyenza, ndizababonisa aba andizongena ngomzimba. Oh, hallelujah. Ngoba bakhona ixesha, as a child of God, you must switch into the realms of the spirit. Ufuneka ungenile kwelikamoya. Wangabangaqonqoza abavuli, wathi kulungile, andizongena bebevulile. Wajonga idonga, wathi ngabathi ngubani kamna, wangena edongeni. After today, sizongena edongeni, uzongena edongeni. Abakuvalelayo.